Natashon tambe riba kaminda pa Barranquilla, Weganan Centroamericano del Caribe, Kòrsou ta bai debutá komo pais den Weganan CSA. Bo por tene natashon, bo ta imaginá bo pisina, landadónan ta landa, ta mannan ta tira, pia tin ku bati, pero nos tin un algu straño aki ku no nesesariamente ta un hende pero ta un aparato pa train. Kiko kiko esaki kier esaki ki ta presis? Nos tin nos coach Nazario Martijn. Esaki ta un elastik ku nos ta usa pa mayoria bia ora nos ta seka di e parti ku nos ta bai kompetí. Ke men seka di wedstrijd pa kria forsa i plus kria resistensia i plus kria velosidat den e brasanan i plus resistensia. Go! Go! Si, dus e bo ta yena diferente koló, e ta bini koló bèrdè, e ta bini koló kòrá, e ta bini koló brou, dus tres diferente koló. Kada un koló tin un un kantidat di forsa kuné ku bo por hasi uso di dje. Dus e koló kòrá ta esun di mas duru. E color berde ta e color medio anto e color blauw ta esun di mas licht. Ok, bon. Dus, pues no ta, no ta pia cu man so, pero tin hopi otro cos cu bin acerca. No, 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 no. Esaki ta e partinan cu nos ta bisa, ya cu e elastic aki si cu e mucha ta bay, of e landador ta landa bay, e elastic ta bira trek duru, bira duru, bira duru, bira duru, te yega un caminda cu e ta laga e bay. Ya, corecto. Dus ke men en teoria tin cu keda Pul, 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 pul. Te kaminda ku nos ta bai un mayoria bia entre binti pa trinta sekonde, nos mester duna señal pa stop. Pasobra bo keda siete un poko largu. Anto e ta bin bek gewoon, e ta los e, e elastik so so ta bin bek. Anto hopi bia ora nos ta seka di kompetensia, nos ta laga e landadó bai te na 25 meter. Anto einan nos ta trek bin kuné, pa e haña e reforsashon di e brasanan ku tin ku bai lihé. Esei ta mi parti. Bon. Nazario Martijn hopi aña di eksperensia den natashon. E mes tabata landadó, despues el a bira coach, awor aki ta head coach di selekshon pa basta aña kaba. Nazario, kiba bo konta nos di e preparashon pa Barranquilla? Bon, ya, manera bo sa nos preparashon a kuminsá for di eigenlijk for di sèptèmber aña pasá. For di sèptèmber aña pasá nos a prepará pa weganan Carifta. Weganan awor ki CCCAN, anto nos a keda awor ki te na weganan Centroamericano del Caribe, ku ta bita na Colombia. Dus ke meni e preparashon ta fe sèptèmber ku fe sèptèmber aña pasá 2017 te ku awor ki 2018. Kuantu atleta nos tin? Nos tin sinku atleta, di kual kuater so ta presente awor aki na Kòrsou. Shadey ta na Merka awor ki ta entrená ke Dubai, anto e ta yega dia dieskuater, join e grupo, anto awor nos ta biaha huntu. Si mi ta ekiboká ta dieseis o ta diesshete. Awor ki nan a kaba di sali Aruba CC Can, Korekto. Esei ta un bon preparashon pa CSC òf bo ta bisa esei ta algu riba su mes? E ta un bon preparashon pasobra ta tin poko tempu nan ku a improve enormemente. Anto ta tin landadónan ku ta bai CSC Can tambe ku tabata presente na Aruba. Dus nan tambe ta, bo ta mira ku nan tambe a usa e kompetensia aki komo un kompetensia preparatorio pa pa bai Colombia. Dus por ehempel Mauricio a landa sinku evenemento, el a gana sinku medaya, tur su sinku temponan el a improve, anto nos ta tin hopi bon presishon, Sergio tambe a drecha tur su temponan, dus Sergini tambe, Reinier ta tin un tiki mal tempo pero nos ta kere ku pa Colombia awor e ta bai mehora hopi. E atletanan maskulino nan ta individual of nan ta bai estafeta tambe? Nos ta bai individual so, pasobra nos por a skrijf in komo estafeta, nos ta bai individual so, anto tur sinku ta bai landa por lo menos entre un pa dos kos, no mas tantu. Segun mi Mauricio so ta landa tres kos, e ta landa sinkuenta liber, no, shen liber, sinkuenta mariposa, shen mariposa, kaña kuater kos ku dos shen liber. Anto e otronan ta landa tres kos òf te dos kos. Pa futuro ta wak mas kresementu ta sigur pa hecho ku hopi di nos landadónan ta na Merka den skol? Sí, no. Pasobra wak si mi wak nos prestashonnan di nos landadó ku ta entrená sa ku nos, anto mi kompar'é ku esunnan di Merka, mi ta bisa tòg nos ta hopi bon nivelá. Nos landadónan manera un landadó manera Mauricio ku a landa un 55 riba 200 meter, e landadónan ku ta traina Merka ta ainda no por landa e tempu ei. E loke ku Mauricio landa 52 riba 100 liber, no ku nos ta landa na Kòrsou aki nan, e landadónan ku ta na Merka na e momentunan aki no ta no ta en e tempu ainda. Nan ta na e tempu si, pero un tiki haltu. Dus Mauricio bai 52 tres, otro 52 sinku, Sergio landa 52 ocho. Dus ke men di estando na Merka, dus ke men di nos landadónan nos ta kontento ku nan ta ainda manera nan ta perform. I positivo pa weganan si asi. Sigur sigur nos ta mira den e direkshon ei, ta jammer ku nos no tin un vishon di Shadey, pero ya mi ta spera ku ora Shadey yega ku nos ta verwagt pasobra si mi tin ku e tempunan di Shadey, Shadey ta un de. kandidaturanan ku nos lo mira den final sigur, pero awor ku mi por papia hopi, pero mi ta spera ku e ta entrenando duru i bon i ku su prestashon ta bai ta tremendo. Ok, di parti di Extra nos ta deseá tambe nos delegashon di natashon hopi éksito i ban pa medaya. Sigur sigur, den nomber di Dios.